Hamren ahavar pen raikom asaikhi anat asai kachoklemdunbom Bidya Sing Ronghang non hetjong Assam angkangpi along Assistant Sub Inspector aphan kangvai asatlang along mesen angthek chepalongdunsi havar arat aphan isi nongme kevanpi. Bidya Sing Ronghang lake abarim Karbi Recho kekhitang Harsing Ronghang asopo aklengsi abanglo. Alangli kapaphihup Hamren pen kilometer nerkep doji kehelo Ronghidi arong amekar. Non amat ke alangli Hamren Rongchingdon alongsi kedo chepathirponthu. Alangli Hamren Police Reserve alongsi pinnang aningkan pen constable asai choklemdunbom. Non hetjong Assam angkangpi along Assistant Sub Inspector aphan apun achak kechoklem akangvai along Nijang Karbi Anglong pen bangphli atum chepa-ongdun pusi chinidam. Laso along Karbi akhei pen ke alangli inutvet pusi Ronghang asangho pen chethan. Alangli lapuson asatlang along chepa-ongdun pen akangtui muchot avoreng anghoi kachepalongdun ajok Hamren arat lapen methang arong arat atum aning cheparong. Lapen ning kangsam alamthe chepaklangpon. Pherangke atum angno alangli aning aklong alamthe chepaklangpon. Kangtung abangke an hajat akam along le nangli choklemdunji, chodamji pusita, nangli sakori longlok aphi pusita, sakori longle aphi pusita, hajat akam pusita nangli lake nemena akam pu jongsi chemathalote lakle. Lapen mena akam pu chematha thip lonte nangli asap bak nangli kechepor kaporhiji pusita, kechoklemji pusita nangli lak huiji. Amat laso ajoine si laso akamatha pensi mun anuttin sita kelak abang avedet nangji. Lapen mena akam pu chematha pen jongsi klemlo pulote lak, lak ta laklelo, nangli keklem pen nangli ke-unji aphan angring do. Neli lapen non la kethurmi ove atum aphan pusita latum non ke, ane hajat ahormu ta mobile adin, net adin, anke lahai net along ta non ahut ke kaporhi ahormu ke non ke table along tolun tingai nangne. Neli ta lason nangthaklo, net alongsi neli ta langbomlo, porhibomlo. Anke thek an sita neli lapusi porhiponbomlo, hat ne ingnilun ta porhiponbomlo. Neli table along ingnilun ke pen kaporhi pu neli chetheklongle pinlo. Neli ke aphrang pen ta asapso kethek-o pu ke kali he. Neli thana along ta asapso dolo, pen court along ta neli, mane, more than 4 years neli dolo, amat laso experience pensi neli asapso ke, mane, lapu ketokdun pen amat ke-un chitlo. Lapen neli mena ta asapso porhi ikchetlo, duty pu duty angbong ta neli penang chesik chedangponlo. Amat lasi neli ke-un abang ke-undun chitlo, arnam ahirjume pen, rat ahirjume pen, lapen neli methang achesik chedang pen. Lapen non kedamtang non dobom asorkar abang ke la pini kachingvai tong, kachingsai tong, lahai kapavepin pensi lasi kelongdun chotnat. De mane, mothe non abang nelitum abang methang ko-an ma kethek laso ajoine pensi kelongdun chotnatlo. Ilitum methang Karbi mut update pu kalilo, youth atum aphan an abang ke hala keklemdun kabor-idunsi keme. Ilitum Karbi akhei abang ke ako backward olo, lake ako dun-un nanglang. Dun-un nanglang. Hajat along sita, hajat sita methang ke methang ai. Laso ajoine si ilitum Karbi osomar atum kodokave pusitame un-an kebor-idun ke kenang alang.